Ajmo. Ajmo, Mico. Ko je moj lijepi pas. Ko je moj lijepi pas. Da. Čekaj, ljubice, trebam te snimiti. Čekaj, stani. Stani. Te Maja snimi, stani. Joj. Ajde sjedi. Gdje Štefi vidi kako ti sjediš? Ne, na mene, nećeš na mene. Ajde malo šetaj da te vidi. Stani. Opa, čekaj, moramo te lijepo snimiti. Čekaj. Polako. Opa. Ma staj, evo Mico. Ma staj, ljubavi moja. Gdje ovako nek neš vide koliko se mi volim. Koliko se ja i ti volim. Deko, jedna mala. Ne te ovako vidi cijeloga. Čekaj, ljubce. Čekaj. Ja, ovo neće padati ništa. Ubit će nas. Opal, stani. Moramo lijep video napraviti. Stani. Jel, sunce moje malo. Ma ne. Čekaj. Tako. Sjedi. Ajde sjedi, moj dečak. Ajde sjedi. Ajde. Ne. Stani. Ajde. Opa. Stani. Stani, noga.